Mau lihat Bain. Langsung manor Raja Nami sudah sadar sudah pagarong dua sudah pakuli. Waktu sudah mendesak. Iya sambil diende. Idea ngai kita diki. Tanya tu sira. tes. Cek. Cek. Iya. Lanjut. Jujung warhi berusaha sadar di lehong Tuhan sudah mandai nangi mendelehong merdida dondi hono arsaku ingoluki Malono marende layaw ba? Dakola na system buka di habe layaw. Penyanyi loh. Ini mantan asisten dua. berusaha sadar di lehong Tuhan di damang dai nangi madenehong merdida dondi hono artaku ingoluki
songon na hubay tuhon. Sa halina ito dito. Tondi kudoho hagogo kudoho boru hasiatku Saida boto mahadua namoy makaholongi ho songon na hubay tuhon. Selamat berbahagia buat kita kami. Iya. May kasahatan na. Nongsa. Jadi Buton Raja tu kesida butar. Molo tu ngarong na lebih orang di pangalaka di pakuling. Jumolo hami atong marsat tadi. Alu-alu jo tu amata situ na torop saluna. Mau lihat ya. Pos semarohan nami tong lau manotor di peguni alaman namarapang namar jual lapal partikenon alai patakkas patulu hali asiruannya mata di bata tungtubu ngolu-ngolu dihabis aluhuna namar-namar ke rakdo raja di paboron nami 7 luan ni arion patakkas patulu hali Gabi. mau lihat memang pada nami nungat tes badamang ma siajur mula-mula siajur mula topa badamang ma godang mula-mula lasihu ma tu godak soba mau lihat memang pada nami nung atut tak kasusok kami amat tada martua dewata jalan nungan di bemar mula gabe mar mula kor badamang ma godang liatin
Jadi